Sikan iyan to agnangonan ko si kaniyo no mga hibatoon ko. To kono ko og kasasaw to kono no. Way inomon no. No iyan ka ikaujag no. Way songo kono ko og kasasaw to lawano. Kono ko'y kakinawaon no. Susublapad kapus to kaujagan ta to sikan no koonon. Way sublapad kapus to lawata to sikan no sabi nita. Durumdumanaw ka mga manok-manok no manladyang-ladyang. Kono og orok si kandan, way kono og gaani. Way songo kono og limod to og kakaaniran diyo to mga pinajag. Di kaamoy tanaw diyo ta langit ka og sunggod kandan. Si kaniyo man kalabaw to mga manok-manok. Agadakol lakboy kakasasawan no to ikuujag no. Kono ko og pakatibol to pagko to no. Agad to songo oras. Manyo og kasasaw ko to kinawo no. Pitawano ka mga bulak no og tubo diyo to kailawan. Kono og talawaw si kandan, way kono og himo si kandan ta kinabo dan. Maogot kay iglangon ko kaniyo. Agad kalabaw na igbudyag no sa sulumandongan, na lagboy no sapian si kandin, way mabantog si kandin, waro kinabo din no ko unawa ta karado to si kanang mga bulak. Kapag kinabaan pa ta magbuot kadarawnan diyo talati nagkabuhi kuntoon, di asom og kagaguro way og silaban sa ini. Iyan ko padaan ng mga otaw, og bukadyan ko rin talitos na ilisnaw. Ama na dahi sakdo kapagsalig no. Amunaan, kono ko og kasasaw ko hondoy ko pakapamangho to ko ano no. Way inomon no. Way hondoy no kita kalitos na og kinawaon no. Ungod og kasasaw ka mga oto no waro mataga to duon ka magbuot to sikan. Di kakaniyo na amoy no magbubuot na dito langit, tahan din on natagaan ka og awason no. Hunaano daramdama kag himono to odyo og tumanon no. Nalitos to pugsugo to magbuot no kasikan iyan kag himon no. Sungo og bukatan ko rin to sikan mo og awason no.